At what weird every time. We're supposed to stay Torah at midnight. All right. That's what it is. All right. Huh? Oh, really? No kidding. This piano is exhausting. You know, I was admitted. First of all, you need the pedals that are missing, and the third pedal needs it. And a couple of notes. But it's like pounding hammers. I mean, it's just like building a house instead of so listen to him. Listen to the other two. See you. Howie, you got a groupie. But you're going. I'm your groupie. What do you Ah. mean? His groupie. I tried to fool him. Hey, you should see the dog's four legs. No. 30 seconds. 30 seconds. 30 seconds. Nick, I'll take a seat. Did you see Fred? Yeah. Came special. Come on, he flew right in. I saw him with the parachute as he was like dropping in. He told me June 22nd. I didn't remember. 5 years. Wow. That's it. Can you want to flicker the light? You want to? Oh, I need a. Yeah, we're going to stipulate that that's an A, right? That's all. Ready? Are you? Ready? Shabbat Shalom to everyone. Welcome. I hope I'll say it again later, but I want to give a big, big, gigantic Yesher Koach to our band tonight. Right? We've got Merrill on the what's it called? The piano. That's what it's called. It's called a piano. Right? We've got Howie on what is this? Cajon. A cajon. Okay? And whatever. It's a box that he sits on, but it's going to be good. Right? And there's Kenny with the big violin over there. So, Yesher Koach, thank you for making this such a special Kabbalat Shabbat. And thank you for everybody being here for this very special Kabbalat Shabbat. I want to say one word, unfortunately, before we start, just to sort of get it off my chest. Whatever else, this weekend is a special weekend for me and my family. But I go into this weekend sick at heart. I'm really, really devastated. I mean, we knew it's coming along. We saw it happening. But one after another decision, each one just an abomination, to use a biblical term. It's awful. A little bit thinking about this this week is what I said in Torah Sparks for this Shabbat, is that we're going to be
not overturning this darkness in a day or a week or a month. The darkness was actually fully built up over a couple of generations of solid, dedicated work by people who have terrible values, and that they put the work in it to make it happen. We're going to wander for I don't know how many years in the wilderness, but we can't give up. We have to understand that 10 out of 12 voted no for following God, big, gigantic majority, and they were wrong. We need to be a very dedicated and not silent minority, and do everything that we can possibly think of to be effective in turning hearts and minds around. We say at the very end, we're going to get there eventually, believe me, to Aleinu. And what we say in Aleinu is, the famous verse, the famous phrase is, L'takein olam, right? B'malchut shakai. That we want to fix the world, repair the world, so that it will be filled with God's majesty. But a little bit after that, we say, L'hafnot v'chol b'nei basar yikru'u b'shmecha. Let all living flesh call out in your name. L'hafnot eilecha kol rishei aretz. So that all of those who are wicked, evil, will turn toward you. L'hafnot eilecha, to get them to turn around. That's going to be the huge task that we will need to work on, to somehow get so many people who don't care or who are not paying attention or who think a certain way because of what they're afraid of what their assumptions about life are, to lahafnot elecha, to turn them around to face what we believe is a holier and more sacred approach to living. So we have our work cut out for us. However, our Torah says, 6 days shall you work, and on the 7th you shall rest. And that means that even though this challenge is constant and is not going to run away from us, turning our agenda into a 24/7 obsession is not what the wisdom of the Torah tells us we should do. For 6 days, we should work like crazy and do whatever it is that we need to do. But we can think about these things and how important it is on Shabbat, but we need to reboot, re-energize ourselves, reconnect with what really is what makes our mission important. So Shabbat, in the sense of letting go, is the great counterintuitive, counter-cultural for our non-stop culture, counter-cultural lesson of the Torah that was given to us thousands and thousands of years ago, and we still need to take it seriously. So that's the spirit that I would like to create for this Shabbat. Let's enjoy our Shabbat, and let's use the Shabbat as an infusion of spirit and goodness, so that after Shabbat is over, we will be strong like lions to go out and do God's work with all the strength and all the might that we can muster. Page 6 and 7 in our Kabbalat Shabbat Sidur, if you're using Lev Shalem, page 10. Yedid Nefesh. Yedid Nefesh Avarachaman Meshoch Avdecha El Retzonah
עבדך כמו היה וישתחווה אל מול עדרך כי ירב לו ידידותיו מנופצו לכל טעם הדור נעזיב העולם נפשי חולת אהבתה אנא אלנה רפאה לה בהרות לה נועם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שמחת עולם עתיד אמונה רחמך וחוסנה על בנו הווה כי זה כמה נחשפתי לראות בתפארת עוזה אלה חמדה ליבי וחוסנה ואל תתעלם יגאלנה ופרוס חביבי עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב וקיווה מועד בכונני ימי עולם יאללה לילה לילה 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 יאללה לילה Pages 8 and 9 in our Kabbalat Shabbat Sidur, 11 and 12 in Lev Shalem. Arba'im shana hakut bedo va'omar amto elei vavhem Arba'im shana
שנה אקוט בדור ואומר אמצו אלי לבבהם והם לא ידעו דרכי והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי אם יבואון אל מנוחתי. We wandered for 40 years wondering would we ever get to the place of rest. But we did. And that story is what we have to remember. Page 10 and 11 in the Kabbalat Shabbat Sidur, and page 13, 14 in Lev Shalem, Shir Hashem. Save some for later. Page 12, 13, and page 15 and 16 in Lev Shalem. Or zaru ala tzadik ulishrei lei v'simecha simechu tzadikim b'Adonai v'hodu lezecher kodesho. Psalm 98, page 14 and 15 in Kabbalat Shabbat Sidur, 17 and 18 in Lev Shalem. Mizmor Shir Hashem. Mizmor Shirul Adonai Shir Chadash Ki Niflaot Asa Hoshia Lo Yemino Uzero HaKodesho Hodia Adonai Yeshuato Li'enei HaGoyim Tzidkato Zachar Chasdo ve'emunato Lebeit Yisrael Ra'u echol
המלך אדוני ירמיה ומלואו הבל ויושבי בה נהרות ימחאו יחד ערים ירננו לפני אדוני כי יבא לשפוט הארץ ישפוטי ובצדק וימים במישרים. Page 16 and 17 in the Kabbalat Shabbat Sidur, 19 and 20 in Lev Shalem. Adonai Eloheinu atanitam Elosei hayita lahem v'nokeim al alilotam Romemu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodesho Ki kadosh Adonai Eloheinu. We rise, page 18 and 19, Mizmor LeDavid, page 21 in Lev Shalem. Mizmor LeDavid, Havol Adonai v'nei Elim, Havol Adonai, Kavod Ba'od, Havol Adonai, Kevod Shemo Yishtachavu Adonai v'Hadrat Kodesh, Kol Adonai, Al Hamayim, El HaKavod Yirim, Adonai, Al Mayim Rabim, Kol Adonai, Ba'koach, Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arzei Albanon, Vayarkidem kemo eg Levanon, Vesirion kemo venereimim, Kol Adonai chotzev labot eish, Kol Adonai yachir midbar, yachir Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yechol elayalot, vayechesov ye'arot uveheichalot, kulo omer kavod. Adonai lama habul yashav vayeshev Adonai melech leolam, Adonai ye'oz le'amo yitein, Adonai yevarech et amo v'shalom. Shkoach. Take our seats. L'chadodi, page 20, 21 in Kabbalat Shabbat Sidur, 23 through 25 in the Lev Shalem Sidur. Ay, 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 lecha dodi. Ay, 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 likrat kala. Ay, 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 penei Shabbat. Ay, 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 nekabela. Ay, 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 lecha dodi. Ay, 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 likrat kala. Ay, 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 penei Shabbat. Ay, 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 nekabela. Shamor וזכור בדיבורך, תשביענו אל המיוחד.
Shabbat lechu v'nei chagim bekor averacha mehirosh mikedem nesucha sofa aseh b'machshava tchila ay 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 lecha dodi ay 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 likrat kala ay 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 b'nei Shabbat ay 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 nekabela mikdash melechi melucha kubitzei mitoch avecha rav לשבת בימי כפך והוא יכול עלייך חמלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה התנערי מעפר ומלבשי בגדי תברך אני היד בן ישי בית הלך אל נפשי כהלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה התעוררי התעוררי כי בא אורך קומי אורי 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 שיר לברך כבוד אדוני עלייך נגלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה לא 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 תבושי ולא תקומי תשתוכחי ומתהמי ובכי עניי עמי ונבנתה עיר עתילה איי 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 לך דודי והיו למשיסה שעושייך תרחקו ובחלייך יעשיס עלייך אלוהייך יבסוס חתן על קהלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ויד אדוני תעריצי על יד איש בן תפקני יזבחה ונגילה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני העם סגולה בואי חלה בואי חלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת איי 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 נקבלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת כלה איי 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 פני שבת נקבלה. Take our seats. Psalm for Shabbat, the Song of Shabbat, page 24 and 25 in the Kabbalat Shabbat Sidur, and page 27, 28 in Lev Shalem. Mizmor Shir Liyom HaShabbat. This is the song that the day of Shabbat itself sings. Tov Lahodot. Tov Lehodot Ladonai. Tov Lehodot Ladonai. Ulezamer, ulezamer Leshimecha Elyon. Tov lehodot l'Adonai. Tov
Adonai. Tov lehodot l'Adonai ulezahamer l'shimecha elyon. Tov lehodot l'Adonai ולהגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב להודות לאדוני. Few lines down after those words, how great are all of the things that you do in this world. Ma gadlu. מאוד עמקו מחשבותיך, מה גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך, מה גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך. עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. Shemalach 26-27 in Kabbalat Shabbat Sidur and page 29 in Lev Shalem. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני ליאורך Mourner's Kaddish, page 28-29, or page 30 in Lev Shalem. Yitgadal v'yitkadash Shomrei Rabbah, Yalmad Yivrach Yirutei, Yamlich Malchutei, Hayechonu v'yomeichonu v'chayei, Dechol Beit Yisrael ba'agala v'izman kariv v'imru Amen. Yehei Shomrei Rabbah mevarach li'olam l'olmei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei v'yitadar v'yitaleh v'yithalal Shmei d'kudesha b'richu li'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya
v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'imru amen. We rise for Baruch Hu, page 31 in Kabbalat Shabbat, and page 39a in Lev Shalem. Continue with the first bracha of Ma'ariv. We take our seats. Barakia kirsanu boreyom v'layla. וגולה אל חושך מפני אור, גולה אל אור מפני חושך, וגולה אל חושך מפני אור. גולה אל אור מפני חושך, וגולה אל חושך מפני אור, גולה אל אור מפני חושך, וגולה אל חושך מפני אור. Adonai Tzvaot Shemon El Chai V'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Le'olam Va'em Baruch Atah Adonai Hamariv Aravi. Page 32, 33 in the Kabbalat Shabbat Sidur, page 40 in Lev Shalem Ahavat Olam.
אהבת עולם בית ישראל עמך וטל תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד כי הם חיינו ויורך ימינו ויורך ימינו ובהם נהגה יומם ולילה יומם ולילה ואהבתך תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה Adonai Elohechem Emet. Page 40, 41 in the Kabbalat Shabbat Sidur, going to page 42 and 43. Page 43 and 44 in Lev Shalem. Now we recall our terror and despair and marvel at our narrow escape. Just as we thought we had been redeemed, our oppressors pursued us once more, hoping to crush us before we could ever open our mouths in full-throated song.
But you never lost hope. You urgently called out, tell Israel's children to keep going forward, which we did. And you saved us again. We learned that redemption is ever recurring. Then redemption became our refrain. And so, for the first time as Israel, with great joy, together, we sang. Umalchuto beratzon. Umalchuto beratzon, ki yiblu aleihem, Moshe u'Miriam u'bnei Yisrael cha'anu shira, besimcha rabba, ve'yameru chulam, Yi chamocha ba'elim Adonai, Yi kamocha nedar b'kodesh, Nora tehilot, oseh vele, Malchutcha ra'uvanecha, bokei hayam lifnei Moshe, Zeini, ahanu ve'yamru, Adonai yimloch le'olam va'ed, v'ne'emar kifada Adonai et Yaakov, uge'alo miyad chazak mimenu, Baruch ata Adonai ka'al Yisrael. 44 and 45 for Hashkivenu in the Kabbalat Shabbat Sidur, page 45 in Leiv Shalem. Let's read it together in the English. Help us, God, to lie down in peace, to life again. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us and remove us from every fault. Remove the evil forces that envelop us. Shelter us. Now and always. Fros Aleinu. Ufros Aleinu sukat, sukat shelomecha. Ufros Aleinu sukat, sukat shelomecha. Ufros Aleinu sukat shelomecha. Sukat rachmim v'chayim, v'chayim v'shalom. Ufros Aleinu sukat, sukat shelomecha. Ufros Aleinu sukat, sukat shelomecha. Ufros Aleinu sukat shelomecha. Sukat rachmim v'chayim, v'chayim v'shalom. Baruch atah Adonai, aporei sukat shalom aleinu, v'al kol amo Yisrael, v'al Yerushalayim. We rise for V'shamru, then they have Kaddish, and then the Amidah for Shabbat. Page 46 and 47 for V'shamru, and the following pages for the Hef Kaddish, and then the Amidah in Kabbalat Shabbat Sidur. And starting on page 46 for V'shamru and the Hef Kaddish, and then the Amidah on the next pages.
לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפל. On the seventh day, God rested and became ensouled. Hef Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וילמד יברח חירותי, וימליך מלכותי, חייכנו ויומנו וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, יהי שמי רבה מברך, יעלם לעלמי עלמיים, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה, ויתהלל שמי דקודשא בריך הוא, ויהילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא, ואמרו אמן.
Page 80, 81, we rise for Vayechulu in Lev Shalem, page 53, 54. Vayechulu hashamayim v'haaretz v'chol tzeva'am Vayichal Elohim bayom hashvi'i melachto asher asa vayishpot bayom hashvi'i mikol melachto asher asa Vayivarech Elohim et yom hashvi'i vayikadesh oto Kivo Shabbat mikol melachto asher bara Elohim lasot. Baruch ata Adonai Eloheinu v'Elohei avoteinu v'imoteinu. Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov. Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות ואימות בדברו, מחיי מתים במאמרו. האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לימו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעין הברכות. אל ההודאות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לימדו שני עונג, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצי ומנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת. והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, באהבה וברצון שבת קודשך. וינוחו ישראל מקדשי שמך, ינוחו וישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Full Kaddish, page 86, 87 in Kabbalat Shabbat Sidur, page 54 in Lev Shalem, concluding with Oseh Shalom. יתגדל ויתקדש שמי רבה, עד יברח יירותי וימליך מלכותי בחייכנו וימיכנו וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם לעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו, יעלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותנו ואותנו כל ישראל קודם אבוהנו ושמיה ואמרו אמן. יש שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. La la
Koach. Kiddush 88-89 in the Kabbalat Shabbat Siddur, page 55 in Lev Shalem. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav ratzavanu. V'shabbat kodesho v'yahava uratzon hinchilanu zikaron l'maaseh v'reishit. Ki hu yom tchila lemikra kodesh. Zecher litziat Mitzrayim ki vanu vacharta veotanu kidashta mikol hamim v'shabbat kodshecha ve'ahava u'v'ratzon Inchaltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Aleinu. Page 100 through 103 in Kabbalat Shabbat Siddur, page 56 and 57 in Lev Shalem. Aleinu leshabeach la'adon hakol lateit gedula liotzer v'reishit shelo asanu kigoyei haratzot velo samanu k'mishpechot ha'adam וגור עלינו ככל עמונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומושב יקרו בשמיים ממעל ושכינתו זו בגובי מרומים הוא אלוהינו אינו דמת מלכנו אפס זולתו ככתוב וידעת היום השבות אל לבביך כי אדוני האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד על כן נקבל לך אדוני אלוהינו לראות להפנות אליך כל רישי ארץ. כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו We observe these yortzites in our community this week. Daniel Barkley, Carl Batke, Rachel Bornstein, Joseph Abraham Cannon,
Gabriel Dassa, Jean Drucker, David Dubrow, Estelle Frank, David Friedenreich, Charles Gerber, Martha Goldberg, Barbara Gordon, Ida Grafman, Philippe Halsman, Nathan Hannick, Abraham Heinig, Joseph Itkin, Rose Kane, Sam Lee Canner, Isidore Cantor, Minnie Katz, Eleanor Kellner, Harold Kirschenblut, Louis Kotzen, David Lack, Louis Leslie, Shirley Levine, Sadalin Muster, Arthur Purdy, Evelyn Ravitz, Lena Rosenbaum, Randy Lynn Rothman, Lena Rudensi, Frank Schwartz, Ethel Sinkoff, Moritz Strauss, Alma Walensky, Helen Weiss, Joseph Weisbrot. Yehi Zichram Baruch. May their memories be a source of blessing for us. The Mourner's Kaddish, page 104, 105 in the Kabbalat Shabbat Sidur. Page 58 in Lev Shalem. Yitkadal v'yitkadash Shmei Rabbah. V'yalma divrach hirutei v'yamlich malchutei v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael ba'agala u'v'zman kariv v'yimru amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach li'olam l'olmei maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei v'yithadar v'yitalev v'yitalal Shmei d'kudisha b'richu Li'ela min kol birchata v'shirata tush bechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'yimru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'yimru amen. Before we have announcements, I have the announcement first that must be said, which is again announcing a thank you to our band members for this wonderful gift of music that you have given to me and to the whole community. So Merrill, Howie, Kenny, thank you. Right? Yashikoah! Yashikoah! Absolutely. Thank you. Good Shabbos. Yashikoach, Rabbi, I sat there listening, and the enjoyment on your face when you do a musical Kabbalat Shabbat, so ably assisted by Merrill and Ken and Howie. It's just a pleasure to kick off a celebration weekend for your retirement. Tomorrow morning services will be at 9:30, and the celebration will continue. There'll be a beautiful kiddush afterwards. We worked hard enough, and they were here a long time today. But it's a beautiful kiddush, and it's fun working in the kitchen. I'm a convert. Sunday morning, Minyan will be at 9 a.m., and the Bite-Sized Wisdom, the last class, at 10. And then at 11:30, we get to give you a send-off, you and Zelda, to thank you all. Thank you both for everything that you have done. And I know Audrey and John have been working hard with their committee, so we'll see what gives, and I'm sure we will do you proud. Good Shabbos. To conclude, we're going to play a melody that many of us have heard many times. It's a melody of hope. Od Yavo Shalom Aleinu. Peace will yet arrive for us. It's an old song by now, and once upon a time it was a fresh, wonderful expression of hope, and now it's a stubborn expression of hope, and very important to hold on to. We have a new Sidur in our pew pockets. We're going to use it tomorrow. Some of you may be used it tonight. It's called Lev Shalem. We talked a little bit about it last week when we first brought out the Sidur. Word Lev means heart. And Shalem is related to the word Shalom.
Shalem means complete, whole, healed. We need to heal our hearts. We need to take our broken hearts and find a way to put them back together again in a feeling that is wholehearted, that feels fulfilled. And in order to do that, as I said, we need to get all of the beauty and goodness of Shabbat and absorb it and then use it for the rest of the week. So, Od Yavo Shalom Aleinu, Salam. Everybody can bring the Sidurim and so on. This is like to get up and get out. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Ve'al Kulam. Salam Aleinu, Ve'al Kol HaOlam. Salam Shalom. Salam Aleinu, Ve'al Kol HaOlam. Shalom, Salam. Again. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom